everyone, this is Aisha. Today we are going to learn the differences between these verbs. Earn and finished, grow and raise, endure and damage. Let's get started with earn and finished. Earn means to stop. Earn means to stop. ရပ်တန့်သည်မိမိလှုပ်ဆောင်နေတဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်ကိုရပ်တန့်ပြီးတော့အဆုံးသတ်လိုက်တာကို earn နဲ့ပြောတယ်မိမိလှုပ်ဆောင်နေတဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်တစ်ခုကိုကိုယ်တိုင်ရပ်တန့်ပြီးအဆုံးသတ်လိုက်တာကို earn နဲ့ပြောတယ် Example The film ended with the hero dying. The film ended with the hero dying. ရုပ်ရှင်ကားမှာနောက်ဆုံးသူရဲကောင်းတည်ဆုံးသွားတယ် They ended their relationship a year ago. They ended their relationship a year ago. သူတို့တွေမနှစ်ကသူတို့ရဲ့ relationship ကိုအဆုံးသတ်လိုက်တယ် I don't know how to end my essay. I don't know how to end my essay. ငါရဲ့ essay ကိုဘယ်လိုအဆုံးသတ်ရမလဲမသိဘူး Why didn't Harry and Hermione end up together in Harry Potter movie? Why didn't Harry and Hermione end up together in Harry Potter movie? Finish means complete. Finish means complete. ပြီးဆုံးသည်ပြီးဆုံးအောင်လုပ်ရသည်ဆိုတော့ဒီ finish ဆိုတာကအလုပ်တစ်ခုကိုမပြီးတဲ့အထိလုပ်ရတာကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ် Example I haven't finished my homework yet. I haven't finished my homework yet. အခုချိန်ဒီအင်စာတွေလုပ်လို့မပြီးသေးဘူးဒါဆိုရင်သူကပြီးအောင်လုပ်ရမယ်သူရက်ချင်တဲ့နေရာမှာရက်လိုက်လို့မရဘူး Two of the runners failed to finish. Two of the runners failed to finish. ဇာတ်သမားနှစ်ဦးကအဆုံးထိမပြေးနိုင်ကြဘူး Can you finish your work by tomorrow? Can you finish your work by tomorrow? မင်းရဲ့အလုပ်တွေကိုမနက်ဖြန်ပြီးအောင်လုပ်နိုင်မလားဆိုတော့ဒီ earn နဲ့ finish ကသူတို့ရဲ့ကွာခြားချက်က earn ဆိုတာကကိုယ်တိုင်လုပ်နေတဲ့အရာတစ်ခုကိုအဆုံးသတ်ပြီးတော့ပြီးဆုံးလိုက်တာဖြစ်တယ် finish ကြတော့မပြီးအောင်လုပ်ရတာဖြစ်တယ် Another verbs grow grow ဒီ grow ဆိုတဲ့ verb ကိုကောက်ပဲသီးနှံနေအပင်နေစိုက်တဲ့နေရာမှာသုံးတာဖြစ်ပါတယ် Example In the south farmers grow crops In the south the farmer grow crops In the south the farmers grow crops တောင်ပိုင်းမှာလယ်သမားတွေကကောက်ပဲသီးနှံနေစိုက်ပျိုးကြတယ် I've never been successful at growing plants I've never been successful at growing plants အပင်စိုက်တဲ့နေရာမှာငါတစ်ခါမှမအောင်မြင်ဘူး Rice does not grow in cold climate Rice does not grow in cold climate စပါးတွေကိုအေးတဲ့ရာသီဥတုမှာစိုက်ပျိုးလို့မဖြစ်ထွန်းဘူး Raise raise တိရစ္ဆာန်တွေမွေးမြူတဲ့နေရာမှာနောက်ပြီးလို့ရှိရင်ကလေးတွေကိုကျွေးမွေးပြုစုမွေးမြူစောင့်ရှောက်တဲ့နေရာမှာ raise ကိုသုံးတယ် Example In the north the farmers mostly raise cattle In the north the farmer mostly raise the cattle မြောက်ပိုင်းမှာတော့လယ်သမားတွေကအများဆုံးအဖြစ်ကျွဲနွားတွေမွေးမြူကြတယ် It's so demanding for single parents to raise children It's so demanding for single parents to raise children ကလေးတွေကိုပြုစုပြောထောင်ရတာ single parents တွေအတွက်အရန်ကိုခက်ခဲတယ် My uncle is raising sheep My uncle is raising sheep ကျမဦးလေးကတိုးတွေမွေးမြူတယ် Injure Injure အနာတရားဖြစ်သည်ထိခိုက်ဒဏ်ရာရသည်ဒီ injure ကိုလူတွေဓမ္မမို့တိရစ္ဆာန်တွေထိခိုက်ဒဏ်ရာရတဲ့အခါမှာ injure ကိုသုံးတယ် He fell off his bike and injured his arm. He fell off his bike and injured his arm. သူစပိန်မော်လိမ့်ကြပြီးတော့လက်မောင်းမှာဒဏ်ရာရသွားတယ် Three injured people were taken to hospital after the accident. Three injured people were taken to hospital after the accident. Accident ပြီးတဲ့နောက်မှာဒဏ်ရာရနေတဲ့လူ၃ယောက်ကိုဆေးရုံကိုခေါ်သွားရတယ်
ဒီနေရာမှာတစ်ခုမှတ်ထားရမှာက injure ကို adjective အနေနဲ့သုံးထားတယ် injured သူ့ရဲ့နောက်မှာ people က noun injure က adjective so adjective plus noun She was badly injured in a road accident She was badly injured in a road accident သူမတော်တဆဖြစ်မှုမှာပြင်းပြင်းထန်ထန်ဒဏ်ရာရသွားတယ် damage အရာဝတ္ထုတွေပျက်စီးတာကို damage ကိုသုံးတယ်နောက်ကိုယ်မှာဆုံးရှုံးမှုတွေပေါ်ပေါက်ရင်လည်း damage ကိုသုံးတယ် example The shop sold me a damaged sofa The shop sold me a damaged sofa ဆိုင်ကကျမကိုပျက်စီးနေတဲ့ sofa ကိုရောင်းလိုက်တယ် The chair is damaged The chair is damaged ဒီကရထိုင်ကပျက်စီးနေပြီ This could cause serious damage to the country's economy. This could cause serious damage to the country's economy. ဒါကတိုင်းပြည်ရဲ့စီးပွားရေးကိုထိခိုက်ဆုံးရှုံးစေနိုင်တယ် ဆိုတော့ injure ဆိုတာကထိခိုက်တာလူတွေတိရစ္ဆာန်တွေမှာထိခိုက်တာကိုပြောတယ် damage ဆိုတာကအရာဝတ္ထုတွေပျက်စီးတာဆုံးရှုံးတာကို damage နဲ့ပြောတယ် Well, that's it. This is all for today, and I really hope you enjoyed the video. And if you think this video is useful, you can share it with your friends. And if you like the video, don't forget to give like, comment, and share it. And if you are watching my videos for the first time, you can subscribe to my channel and hit the bell down below so that you don't miss out. Thank you for watching.